Rong rup chokimji pulote rong kachelana ponji aphan rong asar dovek nangji. Rong asar choji pulote rong asar kechoji aphan aron ateng pen sar barim atum sar batsi sar cholongji. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 25 arni Langlokso Inghan Aphole along kachokim arong Babu Tokbi rong asar kecho amei paman pon. Bangso ahut rong barim asar Ramsing Rongpi ahin pensi Babu Tokbi aphan rong asar kecho Karbi aron ateng pen poho phung ponsi sar bat ponlo. Bangso ahut Karbi rong asar amei kongchunbang Rupen Hanse, longri asar mate mojadar Chandra Sing Teron atum pen danglok penang an rong asar atum ta chetongdun rinti. Sar barim Ramsing Rongpi ahin pen kethan pon ke, kedamtang penang an aningkan pen Pinkhat Rongpi arong amekar atum Inghan Aphole along rong nangchesengsi penang an aningkan plenglo. Lapen non an ke don mekar setame don 37 an plenglo. Lasi rong kechokimji aphan apun ajak nangchoklo. Lasi Babu Tokbi aphan Karbi rong asar kecho aron ateng pen sar bak ponlo pusi than pon. Tame dak nelitum rong nangdokra ningkan 40 aphrang pensi nelitum asan chomlo. Lasi alangtum ta asan chom itum penang kildinglo. Non bang ke bang apun chok achak choklo, ari asek chok, keng sek choklo. Lasi bang rong chokim rup chokim do puro. Lasi itum dak longri asar, lapen ke Chinthong Ronghang, rong asar amei, itum te pu chingki than pen masi, lam pachidonsi, pini bang ke, akhai Babu Tokbi aphansi, dak pini sar kebakpo, uhu kephung ponot, lapu-la ya. Komantu ningkan? Masa ningkan 40 soselo. Ningkan 40 soselo. Ini don ko-an bak bis? Non don 37 do. Non ladak bangso sar kebat amei along pini nelitum ahin pen Karbi aron ateng pen ingthirjir ingthir-et pen sar kebat long abang ke ning sampiklo pusi Karbi rong asar amei kongchunbang Rupen Hanse pen setame ningjepon. Rong labangso asar kebat along nelitum nangkachetongdun nangkok ke lahelo. Te nelitum rong asar atum Karbi arong Karbi rong pu kechipu angbong alom rat chari asong atum penang an nangdun minute ajoine rong rup ta kevirji angthek la-an dolo setame pini nelitum Karbi rong asar amei havar mate constituency 24 an sengdamdet aphi pining non lapuson thakthak sar kachebat mate Karbi aniti niyom hako ateng hako mang hako puthot sar kecho mate sar kachebat labangso angthun vangbomlo, lasi neliphan ta chophalo, lasi neli pini nangchetongdun. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.